And maintain. Ebi bibaire omu kanso ya disiturikiti eshutamire eizooba rya nyimwabazyo kandi enshonga zitari zimwe na zimwe ziganiirweho. Kwonka ruriya omuntu yaaba naaraba aha rutookye orwo, bakakugira ngu orwa disiturikiti yaashiima kandi mukaruha kontrakita ngu ariho na maybe naaguza ebitookye naareeba naagira ki orutookye hati nibarushuusha, naareeba barufuuhiire bari omu bwato obumwe barufuuhiire. Obu by the time ariya kontrakita orikwaza kuruga omuri oru rutookye as a district ruraaba rutakiriho. Orutookye twashanga nibarushuusa baagira ngu nari message ya maintenance okushuusa orutookye. Twashanga orutookye orwo rwine banana bacteria wilt baagira ngu supervisor ni agriculture office. Ba kansara bagarukire baatabukira aba babiri ahabw'okushereka gas cylinder ya Rugarama Health Centre ya kashatu ekyarugiriireho emibazi kufa batyo abarwaire bakabonabona. Ku araabe yaagitwire tukagironda ekabura, tomushuma. What disciplinary measure did the cow, the office of the cow, if he's a civil servant, take on that person? Somebody who is employed by the district must have brought it back. And who is the head of the district workers? CAO's office. Can CAO take action against that person? Na bwanyima omuhwezi wa CAO agambiire ba kansara ngu gas cylinder eyaabaire eibirwe, omukazi wa gavumenti akagigarura kandi we mukuru w'entebe ya kataano aragiire District Communications Officer ngu agume akwate ebirungi bya disiturikiti ngu ahabw'okuba nikireebeka ba kansara nibareeba ebibi byonka. Because he's paid monthly, he's paid, he's employed for that. So we need also to put in our own effort as a district so that the district information officer he has the capacity also to give us what we need. The empty gas cylinder was brought here in stores because now at Rugarama, the Ministry of Health delivered a big fridge, so they are no longer using gas cylinders to keep the, the drugs. Kanso ebaire nekigyenda omu maisho nikwo aba Kigarama Seed School kutahamu ngu disiturikiti ekabafera amaizi kandi obwo yabaihireho empiiha. Hati tuba nitugamba tugira ngu amaizi turinde purojekiti erikwija kandi amaizi esente ezo zikashozibwa zakora kwonka n'edakiika egi tihariyo maizi nangwa n'eitondo na rimwe. Abaana bariyo nibatambura they are exposed to boda boda men kugyenda nibaza aheeru nibaza kuronda amaizi. Even katojo yaawe hariyo etanka ekakorwa milioni 96 tiharimu n'eitondo. Rugarama tigariyo. Hati problem ti national water. National water batugira ngu ekataho mita kwonka tibagisiba ngu bagazibira kuzayo. Problem eri omu piped system. Gashakwa Mike Atwakiire.